Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam tais yawm thaub cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus na. Kuj yog tias tag kis no tau pom ib tag kis ces tsis tau ntxuav muag li, ces mus ntxuav quav. Ces no wb kuj mus nqa tau pob khaub ncaws no los kom lawv paj tom xav vas los. Pob khaub ncaws no tsis yog leej twg ua, tab sis yog kuv txiav rau wb los saib kuv maj toj ntev tiag tiag li. Kuv xaj thaum lub 5 hlis los yog lub 4 hlis ne, thaj tsam ntawd. Ces twb yuav txog peb caug tag kis ces txog es hnub no mam li lawv, kuv mas laj laj tos. Muab hliv kiag. Kuv los muab rhuav saib rau. Hais tias seb nws puas too khaum. Koj yuav, cas lawv tsis muab coj. Cas kuv twb kom nws xaws cov no sav cas nws tsis xaws. Tsis xaws cov nplai no. Koj twb hnav ne. Yog cov, koj yeeb tshaj, ho koj dav dhau los. Dav dhau, cov no tsis xaws no ne. Twb kom nws xaws na, cov no tsis xaws li. Laib yog no thiab. Cas thib no nws dai vib tsawg tsawg, thib ib mas kuv los nws tus niam laus no mas tuab tuab tab sis kuv yeej tias kom nws dai ntiv kom tuab tuab yam li ces nws Koj twb laib ne, koj twb laib ne. Na los, na koj na, na koj na. Koj ces nws ua mov los los. Tsis hais, tsis hais. Lub thoob rau dej los nyob tod. Twb tsis tau mus. Twb tsis tau mus, wb tseem kov cov no. Es me, koj muab lub thoob rau dej cov koj los rau lub. Nws hais tias nws tsis tau thoob no ces koj yuav. Ces yog lub tsho thiab. Kuv nyiam kom no, ua kiag li no thiab. Koj nws haib no. Li no los haj laij mas pem. Peb mam li muab sim hnav nws ho li cas. Khaub ncaws tiag tiag rau seb nws ho puas. Txawj mus khes rab diav rau lub phaj thiab no. Zaum no. Hlab. Muaj peb txoj hlab. Ces peb los sim hnav zoo cas. Muaj ib ce. Tsis yuav rau nej, tseem yuav kuv cas kuv niag laus. Twb tsis peb hnub, twb tsis tau dua. Hais koj mus tib tab sis mas thiab. Sim nav li ob tsi li, ib tso Loo cem na, loo txhom na. Ne, koj muab koj ceg qhib tub ntawd ho, wb muab cov tiab ntawd coj los siv, cia ho li cas. Koj hnav laib os. Hu yus kuv hnav li cas. Kuv niag laus tseem yuav kuv thiab. Kuv ces kuv thiab ntawd. Thaum peb Ces mas li no yom. Yog mas twb tsis muaj nyiaj. Mog, tus khaws tau. Noj tom no kuv tus thiaj noj tas daim li no. Tiam sis kuv noj mas zoo nkaus qhov no kuj yuav poob yuav poob tiag. Noj mas zoo nkaus li qhov no nws kuj yuav poob yuav poob. Ha? Koj qhia poob ntawd. Sab nraum no nws zoo. Mas zoo nkaus mloog zoo nkaus li yuav poob yuav poob. Yog tias ib nyuag xaws cov zog. Muab mov rau tas cia nram ub tog nram tas los neb saib npua zeb nrad. Neb saib npua zeb nrad, tas los neb saib npua zeb nrad. Tas los nrad rau rau rau. Wb sim muab nws hnav kiag saib zoo cas tab sis mas Yus tias muab nws pub no, ces qhov no, qhov no loj loj lawm. Nws twb tsis xaws sib luag ne. No no. No, no, no. Muab nws seb, khaub ncaws tiab los? Khaub ncaws tiab no. Qhov zoo nkauj yeej zoo nkauj kawg. Txhob txhob cov koj. No koj ces hnav tiab kho tau xo leb leb ces. Tseem yog. Kuv mloog tau hais tias Xav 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 koj. Yog, los yog tias sai dhau. Koj hnav tiab rau qhov tias cov khais no nws tsis sib luag. Ces koj tau hnav tau no koj hnav li kho. Hnav laib li no ces sia daim siv no rau thiab. Koj hnav tau no ces koj hnav nte saud. Ces muab daim no, daim no yog daim khaws khaws no no. Kho li no ces kuj zoo tab sis kuv yeej hnav tau ces zoo sab thiab no, yuav poob li suab. Npaj tsis tau lawm toj li. Ces muab qhov no ib plam khaws li no. Mam li tis khaws tuaj rau. Qhov paj ntaub tshiab mas nws yeej tshiab kawg. Tiam sis qhov kuv tib zog ces yog qhov ntawd no. Zoo nws muaj ntsis poob los sis yog yus lub xub pwg nws tsis dav nws zoo li ntawd no tab sis mas kuv no mas zoo li kuv lub xub pwg no nws yeej, lub tsho no nws yeej yuav hle yuav hle yuav hle hauv li na. Koj tig nraub qaum. No nws kuj zoo nkauj kawg na. Tiam sis mas cia mam li hnav kiag kom zoo zoo thiab. Peb hnub no los peb ho hnav ua dog dig ces peb tsis, nyab, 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 koj los tom no hais koj os. Peb muab nws khaws peb mus thaij dua. Thaij dua lus muab txiav tso. Khaws no. Koj tus koob khaws. Ces lawv nqaj tub khaws. Khaws koob khaws rau paj ntaub tsis kuam. Tsis khaws rau ces paj ntaub kuam lawm. Ces koj pab los txog peb. Ces kuv twb nyem no ces los koj thaij duab ces koj nyem qhov no qhov no. Los. Koj txhob pub txiav peb txiav taub hau koj tso no. hais tias yuav mus txog khaub ncaws thiab ces tsis laib no hnav. Toom. Toom. Na. Tau. Laib os. Toom. Tuav rawv. Khiav koj na ha. Ua cas tsis khiav. Ua cas ho zoo no, cas qhov no no tsis dai ntiv rau thiab? Tsis dai, cas dai lawm, cas dai. Dai ho. Kuv hais. Tag. No kuv yeej kom nws dai no. Tab sis mas ces nws ho tsis dai ne. No ces nws tsis muaj cov ntxim ntxub tag. Toom na, koj txhob poj ha. Txhob poj ha, koj rooj rau rau. Ntshoob los twb tsis tau laib thiab. Ces kuv kom lawv txaws ntshoob tab sis ho ib sis thiab txaws cov nplaig no ib sis ho ib sis txaws. Kuv twb hais ntev ntev no ib sis tsis tau heev. Lawv twb yog tsis tau. Me ntxhais, txav nram hav no, txav nram hav no, txav me. Ces peb los muab sim li no rau nej sawv daws saib os, qhia rau nej tias khaub ncaws no tsis yog leej twg yuav, kuv yuav rau peb peb leeg rau qhov tias ib txwm thaum peb tseem nyob ua ke, ces peb yuav tsis tau ib ce khaub ncaws Hmoob peb hnav thaum peb tseem nyob ua ke, ces txawm ib tug mus ib qho, ib tug ho mus qho no es yeej, thaum ntawd mas kuv yeej xav tias yuav rau noob wb no tab sis mas xav xav tias tshuav tus yuav los nkauj ntxawm ib tsam yus tu siab ces kuv thiaj kom rov qab txhev ib ce rau nws ntxiv thiab. Thaum peb nyob ua ke ces txawm peb tsis tau hnav ua ke los thaum peb muaj neej mus ua nws lub neej los yus siab tsis khuv ces txiav kom txhua sawv daws rau qhov peb tsis muaj, yus nco cov peb muaj peb leeg xwb ces kom txhua peb. Ces muaj neej ces zoo siab hlo ho, lawv yuav npaj ces lawv npaj rau lawv tus cov hluas nkauj xwb. Twm koj laj qab ntawd ze no. Yus ua neej ces yus tsis tu siab li os, yus khwv tau cov los yus siv ntawd xwb. Ib ce zoo zoo nkauj nrog luag tej hnav los, tam sim no peb twb paub khwv me ntsis ces no yuav tau rau yus los yus yeej xav kom sawv daws laib ces no yeej yuav kom txhua rau peb ces laib hnav thaij duab xwb tsis laib hnav mus ua hluas nkauj. Yuav rau ib tug los tsam ib tug tu siab ces yuav kom txhua, txawm yus ua neej los yeej tseem yog yus tus yus ncaus yeej tseem, yus yuav dab tsi los yeej xav xav yuav rau nws thiab. Tsuas yog tias yus tsis muaj nyiaj, yog yus muaj nyiaj ces yeej xav yuav kom txhua txhua tab sis mas ib yam hais Thaum peb nyob, peb tseem nyob ua ke ces thaum kuv nco tau ces peb tsuas yog yuav tau ib ce khaub ncaws ces ntawd yog peb mus yuav ntaub coj los txiav rau peb peb leeg, rau peb plaub leeg tus niam ntxawm tus ntxhais. Ces peb xyoo ntawd peb thiaj txiav tau ces ntawd xwb, ces thiaj li yuav txiav no rau peb. Phauj mas yog koj tseem ua lub mas paj ntaub rau tub zoo nkauj. Tawv tawv ncauj. Tau hnav no ua ib chim zoo nkauj na, tsis tau hnav. Yog pais muaj neej lawm ces lawv hnav li no thiab lawv hnav thaij duab. Ces yus laus lawm ces yog khaub ncaws Nplog tej ces nyias, yog nyias hnav nyias, tab sis yog khaub ncaws Hmoob ces ib xyoo muaj ib zaug ces yuav ces xav yuav kom txhua. Thaum kuv me twb tsis tau yuav rau kuv me, yuav rau peb thaum kuv me. Ua yog los av tas mas tau nkawd tsuj tsuj daim dev no ces los av tab tuav. Txhob tais koj ntawd, koj tais mus tais saum txaj. Nkawd tsuj tsuj no ces los av tas li. Me ntxhais txhob muaj koj tsuj tsuj koj los los av. Los los av na. Txhob tais rau hauv. Koj tsuj tsuj ces Toom, koj txhob mus koj mas. Puas lub lub os? Zoo nkauj kawg los. Tais saum txaj hauv no tsuj tsuj ces hauv no lub tsho daj tus xwb. Ces no koj txiav, muab tiag no. Ntawd kuj ua tsaug, niam laus kuj tsis muaj nyiaj los kuj tseem yuav tau ib ce pub rau kuv, kuv ces kuv lam mus ua neej mas kuv kuj txwm txom nyem tsis paub khwv dab tsi ces tsuas niaj hnub ua liaj ua teb, kuj pab tsis tau lawv ib yam tsi. Qhov twg los yog me lawm pab kuv. Tsis yog yus niam, yog yus ces lawv yeej tsis pab yus li os. Tsis yog yus niam, yog yus ces lawv yeej tsis pab yus. Pab tsis tau ib yam dab tsi li. Me quaj quaj, no ces koj pub kuv kawm koj me na. Kuv twb tsis khav los no nyaum. Ne lub lub me rau koj tsis tau pub kuv khav no. Twb ntshai tsam nej sawv daws tu siab nws twb yuav txhua nrho. Kuv txom txom nyem kuv twb tsis paub khwv dab tsi. Nej tsis muaj qhov twg los kuv twb pab tsis tau nej. Qhov twg los yog nej muab rau kuv. Cov twg twg yuav rau yus, yus ho ntshai los yus tsis tau hais lawm xwb. Twb ntshai ntshai tsam yus tsis muaj nyiaj yuav tsis tau lawv twb yuav tau rau yus tsis tau. Yuav thaum yus hluas no li ces yus laus ces laus li peb cov laus no ces muaj zoo zoo tsis xav hnav. Yuav tau ces kom sib hnav. Ntxhais me, tag kis mus yuav ib ce koj na, ces koj nrog koj neb ua hluas nkauj na. Ntxhais no ces koj tau no li. Tag kis koj tuaj tais coj koj pais yuav ib ce koj na. Yuav ib ce me rau koj, koj nrog koj neb ua hluas nkauj na. Nws li na ha. Qhov no ces kuv muab ob leeg tsev, li ces muab ntawm tsev na. Meb Lis na, no no Meb Lis na. Meb Lis, Meb Lis. Lawv tsuag mas, no. Tshuav peb ob peb leeg no yog. Laus ces yuav tau ces no tsis muaj kev tawm tooj tawm mus ces hnav a, yus laus los hnav a, yuav tau ces hnav. Nws tsis kam ne. Txhob txeeb nws li. Kab kam kam. Kab kam kam. Kam luag tshaj. Hnub twg txog 30 no peb mus ua si ces peb mam li muab hnav tsom tsom rau nej saib. Es kom peb teej tua kom tag peb mam li muab coj los hnav seb zoo li cas. Ua tsaug tais Maiv, ua tsaug tais Maiv na. Ua tsaug na. Yus nyuam qhuav mus ua neej ces yus tseem tsis tau paub khwv dab tsi ces yus tseem txheem feem tsis tau dab tsi. Hais tsis li ntawd. Ne, noj ncuav ncuav nplaum tes tag. Noj ncuav dub. Ua no rau lawv saib mas, ua no rau lawv saib mas, ua no mas. Ua sab tom no. Los tib tag ne. Mus ntxawm tes. Pais. Sawv tsees pais ntag lauj. Loj loj kawg. Mus rau koj, koj nqa nplauv na. Koj niam no koj.